Кӧня ке шордыт. Ӧтиськод студие куноез, малпаськод, тон сое тодӥськод, синмаськемдэ уд ватӥськы. Нош программалы дасяськыны кутскиськод но валаськод, тон сое воксё уд тодӥськы. Туннэ ӵапак сыӵе учыр, соин кӧня ке шордыт. Мон тодӥсько, туннэ куное быдэс дуннеез котыртэмын. Малпасько, та луыса ик солэн удмурт возьдаськон сямыз пыдло ватӥськиз. Мар веранэз, со ваньмылэн асьмелэн вань. Солэн котькуд юанъя аслаз малпанэз, кужмо воргоронлэн чурыт малпанэз. Со, кӧня ми соин пумиськылӥм ни, котьку капчи мылкыдо. Туж оскем потэ, со зэмос мылкыд, сцена маска ӧвӧл. Туннэ куное Олег Бимаков. Ӟечбуресь, Олег. Ӟечбур. Вот тон котьку но мыняськод, тон котьку но сыӵе капчи мылкыд кузьмаськод, вот котькыӵе учыре тон пумиськы, но котьку мыняськод. Со озьы улонын уг луы ук, со мар-о, со профессиональная деформация мар-а кыӵе ке ни, что тӥ сцена вылын мыняськоды, улонын но котьку мыняськоды. Мед озьы малпалозы, малы ке шуоно, артист ведь со сцена вылын гинэ артист ӧвӧл, со кыре потэ ке, со ваньзэ тодмало. Солы кулэ луыны адями, рос-прос адями, прямо вот кыӵе бадӟым букваысен адями. Мон малы со юанэ сётӥсько, малы ке шуоно, тани мынам матысь адямиосы но шуо, вот журналисттэ включить тӥд ни. Адями сямен юан но сётыны уд быгатӥськы. Вот соин мон юан сётӥсько вал, вот со, кызьы шуод, со Вань со профессиональный, вань со, вот со. И вот тӥ профессионально мыняськоды сцена вылын и профессионально мыняськоды сценалэн мышказ. Ну, уг тодӥськы, со мынам кыӵе ке но подсознание, видимо, уже ни, мон сое шуыны уг быгатӥськы, мон специально мынясько, или кызьы со мынам кызьы ке но вот озьы луэ. А нош нырысьсэ арганэз ку кутэмын кие? Арганэз мон кутӥ, мон садике ветлӥсько вал ай. Яслие уг, ну, бадӟымгес вал ни кӧня ке. Атае учке, магазинэ пырем но адӟем пичи арган. Вот со пичи арганэн луэ вал любой гур пуктыны. Ну, со туж пичи но уд шу, вот сыӵе арган басьтӥз со. И шудэ ачиз со. Со мыным шуса басьтӥз, а ачиз шудыса пуке вал. Сэре мон кыстӥськи вал, сэре мыным шуэ, ну-ка, давай-ка, пе, кыӵе ке но гурез, пе, учком, быгатод-а, уд-а шудыны, слухед вань-а, ӧвӧл-а. И вот со мыным, монэн кема ӧз пукы, мон солэсь кылзӥськи шудэмзэ но, пол кутӥсько арган, и вот кыӵе ке но гуръёс пӧрмытыны кутски, нырысетӥ гур али но тодӥсько, «Ой, уӵые, уӵые» вал кырӟан, ваньзы сое тодо. И вот мон Красный Уголокын, фермаын, дояркаос азьын пуксьыса, тулкымъясько весь, мон гордэктӥ отын, мон али но тодӥсько, и вот озьы шудӥ, нырысетӥ ёлкаен озьы. Новый годэ. И вот со дырысен мон кыӵе ке но вообще куштӥ арганме. А нош со ёлкаын ӧз ушъялэ-а, мар-а? Малы Ушъязы, а сэре малы куштонэз-то вал? Уг тодӥськы, кыӵе ке но мылкыд ӧй вал-а, мар-а, кыӵе ке но вот, то ли мон возьдаськи туж зол, кыӵе ке но мон, комплекс кылдӥз пушкын, шуом тани. Мар вераны, уг тодӥськы, малы мон сое куштӥ, кызьы ке но киос уг кыстӥсько вал солы. Ведь со вакытэ косоно вал, наверно. Со вакытэ-то кыре потэм потэ, нылпиосын шудэм потэ. То есть эшъёсын шудэм потэ. Футбол но, маин но шудӥське вал, клок но, лапта но вал, школаысь бертӥськод, сразу кыре. Может, соин. Школамы ӧй вал, музыкальной школамы ӧй вал, малы ке шуоно, соин но, а ведь азьло со ваньмыз вал. Вот ми вакытэ со как раз школаысь быдтӥзы, оркестр народных инструментов даже вал, даже духовой оркестр вал. И вот туала арын со ваньмыз ышемын. И мынам верам потэ, кызьы со шуг-секытъёс пушкын мынам сюлэм кӧня ке висе со понна, малы ке шуоно, тани мон тодӥсько точно, Америкаез тани если басьтысак, кыдёкын, наверно, со, но мынам потэ, американский школаосын государство уксё уг тыры дышетскисьёслы оркестр возьыны, хоръёс возьыны. Отын ваньзэ уксё тыро анайёссы, атайёссы. И отын одӥг школаын быдэс оркестр, 60 пала дышетскисьёс может луыны. Ещё кык хор. И соос туж сыӵе ветло, вот со кыӵе ке но обязательность уже соослэн. И вот, а ми дорын, мон шуисько, кызьы ке но вот со пыӵамын ӧвӧл гес-а, мар-а, туала арын. А ведь пичи дырысен нылпиез дышетӥськод ке крезьгурлы, солэн валанэз, вкусэз потэ. Сыӵе адямиос уже кылзӥсько мукет музыкаен. кызьы со шуод, классика, возможно. Пичи дырысен, если нылпиез уд тодматӥськы классической музыкаен, со классикалы уз выжы ни 20-25 аресын, мон малпамъя. Со кылдӥськоз популярной музыка. А 15 аресаз Олег Бимаков кыӵе крезьгурез кылзӥськиз? Кинъёсты кылзӥськиз? Мон мае но ӧй кылзӥськы. Но мон яратӥсько вал, мынам пластинкаосы вал. Мынам отын Юрий Антонов вал. Сэре кылзӥськисько вал военный кырӟанъёс. Мон шедьтӥ кык пластинка, свалкае куштэм кык пластинкаосыз. Отын вал хор Александрова. И мон сыӵе с удовольствием кылзӥсько вал, туж шумпотыса. Ну, соос кӧня ке, кызьы ай шуод, рос-прос состояниын ӧй вал ини, но мон соос кылзӥськисько вал, отын дуэтъёс, туж трос военный кырӟанъёс. Сэре кинъёс мынам, София Ротару, ну, ваньмыз. Ну, и сэре мынам атае туж яратэ вал Высоцкиез. И Высоцкиез ми уен-нуналэн, анайлы уг кельшы вал со. И вот со лэзе, как бертэ, сразу Высоцкиез кылзӥське вот ньыль. Ну, тӥни озьы. Шуак юаме потыны кутскиз, а атайды кытын ужа вал, кин луыса ужа вал, солэн кыӵе образованиез вал? Атай вал мынам разнорабочий, можно шуыны, но со туж, кызьы ай шуод, солы поступатьтыкыз, со поступатьтыны туртэ вал художественное отделение, малы ке шуоно, со сразу шаржъёс, карикатура сходу рисовать-та вал. Суреда вал. Учке адями шоры, и со тазьы кутэ но и суреда. И вот солэн тӥни со талантэз, мон вообще паймисько вал, солэн ваньмызлы талантэз вал, кыӵе ке но арганэн но со шудыны быгатэ вал, суредаськыны но быгатэ вал. И вот со Ижевске пырыны туртэ вал художественный кыӵе ке но факультетэ, и мынам солэн тётяез, шуод-а, мар-а, шуэм: мар пе тон рос-прос, воргорон, гуртын улӥсь пияш, кыӵе ке но художественный факультетэ пырод. Отын уксёез но ӧвӧл, соиз но ӧвӧл. И вот со куэн вообще отчы мынымтэ ни со. Кыӵе жаль. Туж жаль, малы ке шуоно, ну, солэн талантэз мынэсьтым кык полы тросгес вал кадь потэ мыным. Пуштросыз, шуод-а, мар-а. Туж трос книга лыдӟе вал, солэн библиотекаын ӧй вал лыдӟымтэ книгаез. Вал, шуиськод. Ну, атае мынам, мыным 15 арес вал, со, к сожалению, кошкиз. И ми куинь кузя кылим сузэръёсын, анаелы тани тоже паймисько, солы 36 аресъёс вал, ми куиньнамы кылим. Ну вот, со милемыз быгатӥз кыӵе ке но, вот, кызьы ай со шуод, мылкыд сётыны улыны. Милемыз пыд вылэ рос-прос пуктӥз. Ну и мынам варматэ но туж юрттӥськиз собере уже, вот тӥни озьы. Кыӵе ке но сыӵе нетипичный гуртлы атаед. Ну да, со кыӵе ке но мыным, кызьы ай со шуод, милям председательмы но вера вал, со ассэ ӧз шедьты. Ассэ ӧз шедьты гуртын, со пародировать карыны туж быгатэ вал. Солэн бас вал со. Ӵукна пуксе но, и чырдын пӧрмы на тӥни та кутске, куаразэ поттыса ик, весь вӧзаз пусылтӥськод ке, вал но тазьы пыдэ тани тазьы сётӥське со, вибрация, шуом, выж пыра. И вот со хорын кырӟа вал милям, бас луыса, милям ведь ещё хор вал мар ке быдӟа гуртамы. Милям председательмы, Валерий Петрович, со дышетскемын, Орёлэз быдтэмын консерваториын, хоровой дирижёрлы дышетскемын вал. И вот со до, пока председатель ӧз луы, азьлогес ини, милям хормы нырысетӥ интыос октылэ вал. Рос-прос народный хор вал. Кытын тон вордӥськемын, сыӵе уникальный гурт? Гурт Карашур. Пичи гинэ гурт. Пичи гинэ гуртын. Олег, а быгатонлыкъёс атайдылэн, да? Атайлэн но анайлэн, мынам анай дышетскемын музыкальной училище Корепанов-Камский дорын кык арзэ. Ну и сэре со дышетсконзэ ӧз быдты, со гуртэ кылиз. И вот соос кыкназы ик гуртэ кылизы, соослы кулэ вал, наверно, городэ кошкыны. И со, кызьы ай со, пуштроссэс вӧлмытыны, поттыны со талантсэс. Мынам анае туж чебер кырӟа. Мон бертӥсько ке гуртэ, баянме кутӥсько, кырӟатӥсько соосыз. Вазамы ещё соседкамы вань, Люба апай. И вот соин соос ӵош пыр кырӟало. Сыӵе быгатонлыко анай-атай. Кызьы ӧз адӟе быгатонлыкез пилэсь? Вот со кузь сюресэз ортчоно луиз культпросветучилищеозь, музыкальное образование басьтон дорозь. Секыт сое вераны, малы ке шуоно, со анай-атай мынам пыр ужамын, со мон анайме но, атайме но уг адӟиськы вал гуртын. Малы ке шуоно, малы со озьы луиз, соос ужало вал колхозын, а ӝытъёсы соос кошко вал хоре. И мон кылисько вал песянаеным. И вот со монэн мар но уг дарты вал, переодеваться но карыса, кызьы ай со шуод, фуфайкаен, монэ кызьы, мынам мылкыды мед луоз шуса, медам бӧрдса пук шуса. Вот озьы со пыре вал корка, шулдыръятэ вал, монэ мар но уг дарты вал. То есть пичи спектакльёс пуктэ вал? Пичи спектакльёс пуктэ вал, озьы, со туж сыӵе тунсыко тоже вал кышномурт. Мынам нырысетӥ малпанъёс вал юристэ мыныны. Мынам кык эшъёсы, и вот ми люкаським но малпаськом, ойдолэ юристэ мыном. Вот одӥгез гинэ соос ми пӧлысь луиз юрист, мукетыз луиз, мукет профессие кошкиз, механик луиз. А мон вообще шедьтэк шорысь, кызьы ке но озьы луиз, педучилищее кошки. И вот со педучилищее мон пыри туризмъя факультетэ. И ми турттӥськом вал ини раскопкаосы мыныны Бородинский, со бусые. Но кызьы ке но озьы пӧрмиз, и монэ отын синйылтӥз педагогия Уваын, баянист. Со синйылтӥз, мон кӧня ке кыстӥськисько крезьгуръёс борды, крезьгур борды, музыка борды, кӧня ке шудыны быгатӥсько шуса. И вот отын как факультет вал, сыӵе музыкальный факультет, мон отчы ветлыны кутски со доры. Арзэ дышетски мон со туризмъя факультетын, а сэре мон кызьы ке но вот йылӥ татчы, крезьгур пала монэ кыскиз. И вот мон отын арзэ дышетски но, и мыным со дышетӥсе шуэ: тон мын ай, пе, дышетскы рос-прос ик. Татын тон сомында тодон-валан крезьгурен уд басьты. Мын Ижевске. И вот мон ваньзэ кушса кошки татчы, Ижевске, колледж культуры. Тӥляд улонады вал на уг-а эктон корка? Вот. Со туж умой юан. Андрей Николаевич Прокопьев быгатӥз эктон коркаеныз, вань, кин отчы ветлэ вал, мылкыд карисьёс ветлэ вал со эктон корка, кин ветлэ вал йырзэс берыктыны. Йырзэс берыктыны удмуртъёс пала. Мон гажаны кутски удмуртъёсыз эктон коркан. Удмурт кырӟанэз, удмурт эктонэз эшшо но зол яратыны кутски. Малы ке шуоно, кыӵе ке но тынад самооценкаед будыны кутске. Вот со удмурт кырӟан, вот со мировой культура со. Ми уникальноесь. И вот мон сое валаны кутски кадь потэ мыным. И вот мон кыӵе ке но самооценка но будӥз, самооценка но будӥз собере. Кунгож сьӧры потамы бере, эшшо золгес мон яратыны кутски удмурт кылэз. Кызьы ке но палэнысен учки, шуод-а, мар-а со шоры. А пушкын татын, куке тон ваньмыныз ӵош одӥг тусьтыын, тон сое уд валаськы. А куке кошкиськод, палэнысен учкиськод, тон эшшо золгес яратыны сое кутскиськод. А нош Айкае сюрем? Мон туж уг дӥсьтӥськы вал отчы мыныны, малы ке шуоно, асме уг адӟиськы вал, сыӵе подготовка ӧй вал мынам кадь потэ мыным. Мон кутски ужаны Дворец творчества юныхын, отын толэзьзэ мон ужай. И мыным звонитӥз Валериан, кудӥз али ӧвӧл ни милемын. И со шуэ: отын, пе, баянистсы, вот, али ӧвӧл, вот, лыкты, лыкты, прослушаться карыны отчы шуса. И мон мынӥ но, и берытски, ӧй пыры, ӧй дӥсьты пырыны. Сэре берытски но, малпасько, а мар-а мыным, учкозы, басьтӥзы ке, басьтозы, ӧз ке, уз. И вот озьы пыри но, и Евгений Георгиевич пуктӥз монэ, шуд, шуиз, мар ке но шудӥ, и вот озьы басьтӥзы. Мон малпамъя, мон отчы вуысал ке куинь ар ортчыса или кык ар ортчыса, монэ ӧз басьтысалзы ни, если соос шедьтысалзы ке крезьгурчи, то есть рос-прос музыкант, монэ ӧз басьтысалзы кадь потэ, малы ке шуоно, мынам уровене со быдӟа ӧй вал ай кадь потэ мыным. Ну, то есть, мон асме, кызьы ай со шуод, мон самоед, шуэм пӧрме. Сыӵе дӥсьтонэ ӧй вал бадӟым. Ну, али но дӥсьтонэ туж бадӟым ӧвӧл. Вообще, туж трос пол мылкыд но вал вообще куштыны та профессиез, малы ке шуоно, мыным уг кельшы вал, кызьы мон шудӥсько, уг кельшы вал, кызьы ай со шуод. Ну, уг кельшы вал. То есть мон малпамъя, мон уровень уг гес тырмы вал, шуод-а, мар-а. И малпасько вал, а мон шонер профессия быръё, та мынам профессия. Малпаськонъёс сыӵе вал. Олег, кыӵе сямды асьтэлы уг кельшы? Мон же близнец, мон пушкын кык адями пуке. Одӥгез оптимист, одӥгез пессимист. И мынам пыр быдэс улонын со оптимист, пессимист жугисько ог-огенызы. Пушкын, кызьы ай со шуод, сыӵе пичи гинэ ӧвӧл, ядерный взрывъёс но кылдо куддыръя. Мон пыр асэным жугиськисько. Соин ик, кызьы ай со шуод, асэным шедьтӥсько ке огкыл, соку умой. Тӥ кивалтӥсь али, художественный руководитель, шонер вераськод, ну. Озьы. Вот. Кивалтӥсь, но ведь солэн ужез маяллян гинэ ӧвӧл йыр вылтӥ. Озьы. Пӧртэм учыръёс луо, а коллективын тынэсьтыд трослы бадӟым адямиос но ужало, арлыдын бадӟым адямиос. Озьы. Монэ вообще чебер кылъёс верамме репетициын уг но кылы, наверно, малы ке шуоно. Мон туж требовательный, наверно, всё-таки, малы ке шуоно, туннэ нуналын ведь сомында информация, милемлы кулэ асьмемыз коллективез кызьы ке но возьматыны. Сыӵе амалэн учкись мед яратоз милемыз. Туала арын сомында крезьгуръёс, сомында коллективъёс, вот мын но соизэ учкы, таизэ учкы, азьло озьы ӧй вал. Азьло соиз ласянь капчигес вал. Малы ке шуоно, вот тани вуиз «Айкай», «Италмас» вуиз кыӵе ке но гуртэ, соосыз инмаръёсыз кадь возьмало вал. Туала арын соос туж трос луизы кырӟасьёс. И соин со пространствоын, со информационный потокын туж секыт туала арын. Малы ке шуоно, фольклор со али не формат. Формат со кытын уксё. Кытын уксё, со формат. И ротация мынэ радиостанциосын, со пӧрмагес ик, соин ик татын кыӵе ке но кулэ шедьтыны ключ, учкисьлы кыӵе ке но выж, учкись но артистъёс вискын, «Айкаен», тани шуом. А мон малпасько, со выж кемалась вань ни. Ну, со выж вань, милям асьме учкисьёсмы вань. Ми же будӥськом, милемын ӵош будо, ну, мон малпамъя. Учкисьлы со, конечно, со учкись адӟе. Будӥськом ми умой, соос адӟо сое. Но милемын ӵош учкисьёс но ведь будо, милемын ӵош. Ми же либретто но гожъяны кутским концертъёсамы, малы ке шуоно, ӟучъёс уже юало, малы тӥ уд гожъяське ӟуч кылын, мар, кыӵе тон номер пуктӥськоды, кытысь со, милемлы туж тунсыко, соослэн тодэмзы потэ. Соин ик ми сое пыртӥм, малы ке шуоно, соку калык но учке уже валаса, кытысь со номер потэмын, кытысь со постановка, малы со пуктэмын, кытысь со кырӟанъёс, кин сое кырӟаз. И соин ик со выж, кызьы ай со шуод, юнма но юнма. Мон шонер валасько ук, тӥляд ваньмыз сямен кырӟанъёсты, со постановкаосты, со калык постановка. Постановкаос, вот вераме потэ, ваньмыз калыкысь со. Мынам йырысь туж ӧжыт отын. Малы ке шуоно, мон малпасько, мынам ноку но озьы уз лу гожтэме, ноку но чебер крезьгур калыкын кадь. Калыкын со сыӵе сюрс аръёс ӵоже соос выремын бере, соосыз тодо сыӵе пыӵамын вал ини соос пушкы со кырӟанъёс, ми чебергес ум быгатэ ни дыр гожтыны но, вӧлмытыны но. Ну, со мыным туж кельше, со уж. Концертъёсы али ветлыкумы, мынам туж жаль, жаляса верано луэ, пиналъёс ӧжытгес но ӧжытгес залын. Но ведь со кинлы ке но кыльыны кулэ. Школаосты ветлӥськом али. И вот соос учко но ӧй паймо, а вот удмуртъёс таӵеесь, вот соослэн сыӵе костюмъёссы, вот сыӵе кырӟанъёссы, со ассэ кылэмын но ӧвӧл. И вот даже удмурт нылпиос сое кылэмын ӧвӧл, тросэз. И вот туж тунсыкъяськыса, даже дышетӥсьёс та быдӟа синъёсын учко, малы ке шуоно, соос но сое троссэ уг тодо ни. Уг тодо, соослы сое ваньзэ верано, шараяно. А ваньмыз кутске тани таӵе дырысен, пичи дырысен. Пичи дыръя тон сое уд пыӵатӥськы ке, со уз лыкты ни со. Лыктӥз ке но, тани таӵе тани дозаосын лыктоз со. Пичи, пичи, дозированно шуод-а, мар-а. Соин ик татын кулэ туж мур уж пичиосын. А эшшо ведь малпаськыны кулэ, таӵе пичи дозаосын но кинлэсь со лыктоз, кыӵе ӟечлыко, кыӵе качествоен со лыктоз, таӵе пичи дозаен. Вот соиз но вань, соиз но вань, соин ик качество, со качество должен луыны. Ми уже уксё понна со ум ветлӥське. Бадӟым уксёез отын ӧвӧл. Милям потэ вал, вот, миссия со сыӵе. Туала арын возьматыны удмуртлыкез, удмуртъёслэсь чеберзэс, чеберлыксэ солэсь возьматыны. Не только костюмен, крезьгурен, вообще быдэсак возьматыны чеберлыксэ. А со луэ пазяськем кадь, «Айкай» коллектив пазяське кадь. Школаын но, музейын но, паркын но, сцена вылын но. А дыр кыле-а сэре выль дыр ужлы, ужъёслы? Дыр, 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 со самой сыӵе уксёлэсь бадӟым узырлык. Дыр, дыр ноку но уг тырмы. Но кин ке но соин ведь вырыны кулэ, кин ке но вырыны кулэ соин, малы ке шуоно, ми ке ӧм выре, кин выроз соин. Мынам потэ вал улэп крезьгурез кылэмез ӵемгес потэ. Малы ке шуоно, тӥни со ынц-дынц, ынц-дынц, туала арын настолько уже со трос луиз. И куке тон сое кылӥськод витетӥзэ, куатетӥзэ, кылзӥськем уг поты ни. Потэ мае ке но, кыӵе ке но изюмзэ шедьтыны отысь, шуод-а, мар-а. А мае кылзӥськод али? Ну, мон уг кылзӥськиськы сыӵе музыкаез, шуод-а, трос уг кылзӥськиськы, но куд-ог дыръя луылэ. Воксё медам, ог пала медам выжы, шуод-а, мар-а. Кылзӥськисько инструментальной музыка ӵемгес. «Айкай» быдэс улонэз басьтэ бере, соин ик кызьы палэнысь кузпал ваёд? Значит, вайыны кулэ «Айкайысь» ик. Озьы пӧрмиз-а, озьы кадь? Мынам вераме потэ, мон кышномie синйылтӥ колледж культурыысен уже. Мон, со ведь кырӟа вал уже отысен, ну, со кык курслы бадӟымгес вал. И вот сое синйылтӥ вал, ну, адӟи, чебер, рос-прос нылкышно шуса. Собере «Айкайысен», вот озьы пӧрмиз, ӵош луим. А кызьы синйылтӥды колледж культурыын, и вот дораз ӧд лыктэ? Малы? Ой, мон вераськыны но уг дӥсьтӥськы вал азьло нылъёсын, но кыӵе ке но туж дӥсьтӥсьтэм вал. Азьло, ну, кызьы, гуртысь пияш, мар шуод на. Кыӵе ке но вераськыны кутскыны но уг дӥсьтӥськы вал. Туж дӥсьтӥсьтэм вал. Кыӵе ке но, ну, вот пушкын кыӵе ке но комплекс вал. Тӥляд кузпалдылэн туж тунсыко фамилиез. Солэн национальностез, солэн атаез Западной Украинаысь, анаез татысь, Позимысь. Город вӧзын вордӥськемын, вот со пичи дырыз отын ортчемын. Ну, жаляса вераны луоз, анаез вазь кошкиз. Атаез но туж кема ӧз улы шуыны луоз. Ну вот солэн кыӵе ке но виразы, соослэн, видимо, со польская еврейка даже. Бабушкаез, кызьы, пересь анаез пыр. Ми Польшаын ветлыкумы, сыӵе эшъёсмы, полякъёс вал коллективен, и юало: тон бен, а тынад мар-а, вань-а мар-а кинэд ке? Ну, у меня польская еврейка, шуэ, частично, кытын ке но мае ке вань, польская жидовка, шуо, польская жидовка. Ну, сыӵе но учыр вал. А так, мон сое туж гажасько со понна, со ведь ӟуч кылын будэтэмын. Ну вот со собере улыны кутскиз Ямбай гуртын, и вот со отын дышетэмын удмурт кылэз пичи дыръяз. Соин ик соин суро-пожогес вераськиськом гуртын, но со, ну, удмурт кылын, можно шуыны, вераськиськом тросгес. Вот сыӵе, но украинский кылэз уг вала, уг тоды. Кӧня ке тодэ. А солэн со потэ-а, со пушкысьтыз сыӵе мукет калык выжыысь та адями шуыса? Сямыз, мон... Ну, со мынам леф ук. Мон со всё-таки чебер кышномурт. Раз по гороскопу со лев, солы ӵемгес сяська кузьманы, ӵемгес чебер кылъёс вераны. Но мон уг быгатӥськы сое туж трос вераны, жаляса вераны луоз. Мынам, ну, тыршисько, но со мында уг пӧрмы малы ке но. Художественный руководитель йырысь уг кошкы. Озьы, озьы, туж секыт солэсь, кызьы шуод, висъяны сое, со ужез туж секыт. Мынам уг пӧрмы, кинлэн ке но пӧрме. Доразы берто, и соос ужзэс палэнто. Тӥляд трос-а кузпалъяськем паръёс, ну, паръёсты трос-а «Айкаяды»? Так, ну, куинь-ньыль пар милям. Ӧжыт ӧвӧл. Ӧжыт ӧвӧл, ӧжыт ӧвӧл. Ой, одӥгез керетӥз ке, кыкез керетӥз ке, мар меда тӥляд сцена вылын луэ? Ну, сцена со сцена. Отын керетонэз кельтоно, палэнтоно. А вдруг бере кыле со. Ну, кинлэн ке но, куке но уг пӧрмы на. Ну, ми улэп адямиос. Сотэк нокызьы но, нокытчы но уг пыры солэсь. Улэп адямиос, сыӵе ик, ваньмызлэн кадь кыӵе ке но шуг-секытъёс улоназы кылдо. Умоез но, аламаезгес но вань. Солэсь уд пегӟы. «Айкай» шоры учконо ке, тӥ вообще кыӵе ке но одӥг семья кадь. Мынам, верам потэ, мынам со кыкетӥ семьяе. Тани аслам семьяе, а вот отын кыкетӥ семьяе. Но мынам ваньмыз сураське куддыръя, малы ке шуоно, мон кышноен ӵош ужасько. И ми бертӥськом но уж сярысь вераськиськом, ну, уже вераськом, давай, ум вераське ни со сярысь. Но всё равно уг пӧрмы, малы ке шуоно, творческий адямилэн 32 час, 24 гинэ ӧвӧл. Малы ке шуоно, бертӥськод, со сярысь малпаськод, ӵуказе нуналлы потоно репетицие, маин ужалом, со весь кыӵе ке но процесс мынэ йырпушкын. Со котьку но озьы мед луоз. Малы ке шуоно, огъя ужез, рос-прос бадӟым ужез лэсьтыны сотэк секыт. Программа йылпумъяське бере, юаме потэ. Вот тани оло нош лыктэ но атайды Тойвотады. Вот кыӵе дунъет сётсалыз атайды? Вот. Уг тодӥськы. Ну, со шумпотсалыз, малпасько, шумпотсалыз. Малы ке шуоно, аслаз ӧз пӧрмы бере выжыны крезьгур пытьые, мон малпасько, со шумпотсалыз. Со шусалыз. Со, может, номыр но ӧз верасалыз тазьы. Пельпуме кокасалыз но шусалыз: «Молодец». А может, номыр ӧз верасал, кин тодэ. Бадӟым тау лыктэмды понна, бадӟым тау юанъёслы валэктон сётэмды понна, и вот ваньмыз мед пӧрмоз. Озьы мед луоз. Туннэ куное вал Олег Бимаков. Капчи адямиен эфир но капчи ортче. Юнме курдай. Малпасько, тӥледлы но тунсыко вал. Ӟеч луэ.